Охотный двор көрдөрөр. Када, бэһэтээр баатылаахты. А, та тыһим бар. Бэҕэһээ биир чүөчэ кэлэн шатер онно то казан ылан барбыта. Онон хин атыылар бааллар этэ. Ээ, ата быһылайды эми така. Ох, ити опускалан эрэ да. Дойдур бараалыбы. Аайахта хонук хаалла быһыла. Билин холобура дойдуар ин баарын болла холобура спокойно булту алты дии курдук. А, бэ аяк хонук хаалла вообще. Барарым. Хары, кими да? Кими да? Кими? Туға дилән дикүл? Учур диэммит. Хаҥа үлэһит быһылаах. Хас. Хаҥа футбол киэбиэбиттэрбит. Учурда. Ну. Да онно миэ хоқты да. Қандай биэрбиттен динде. А, здорово, доктор. Гена. Женя. Здорово, Гена. Здорово. Гена. Здорово. Хаҥа үлэһиккин да? Хаҥа үлэһиппин. Э, хаҥа бедиле да маны футболка. А, то ким бедеди? Юрий Николаевич. А то олтар его бұдырыңғы футболканы достойно билин даҕаны турар эбит кытта. Да ты осынан ким албыт еді? Саҥа үлэһиккин инде ким деп этэ Старший бин дүү мана вообще. Эн старший гында. Онна да. А ты мен ол дуһунаска бэһалбыттара дии. Да в смысле анаабыттара диэнде? Оттон мин да. Онтон гене бэҕэһээ өрөбүлүҥ этэ Ол бириэмэ баһаабыттара уолу. Гена! Гена! Ханна баарый? Гена! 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 О, Гена! Чэ, наһаа кыйма. Пандемикка киирэн кэпсэтиэхпит Ханна Хаста үлээн абыранды. Маҕаһыыннарын ааны кытта үлэһиттэрин эмиэ уларпыттар буолаабыттыды. Учур индин тугун да башыды. Охотный двор дин тукуаннаҕыдыттын да. Оттон манна хаҥ үлэһиппит гена той. Үлэһиттэри дьаһайан хайаан, үлэ-хамнас баа буола сылдьар дии. Да башы такая хэмни тикиинде. Э, да бүтте. Хадда, үлэҕиттин үрүлэһэн буолкын. Ити ити хаакал генаттан быдан опыттах буоллаан. Э, ди. Быдан опыт, билериң элбэх, үллээбитин уһун. Э, бүтті да. Ну. Мен башы, мен де профи булам де. Ну, олин. Олин этебинде. Янны булай. Ну. Так, так, так. Чубурдутта. Падыт. Давай. Падыт. О, здорово! А, здорово, Вай. Да. Тох, били, ситка де көстүмнere барды. А, бар, а. Блин, аны тоқтар. А? Здорово. Здорово. А, таҥас кэдин А. Да, бу бардына. Таҥастар таҥастара е. Көрө бу, бэйэбит производствобут сахалар. Аата учур ди. Бу ситка инне олох таах эби. Бу бар таҥастар таҥастара. Көр бу, Алдан төрдүттэн устаатыр үрэх аатына ааттана. Онтон алтаабы оннооҕор маҕаһыыммыт аата кытта уларыйда да. Кэлэн көрөҕүн да? Можно выйти, да? Примерочно ханна бар? Бардыбыт. Кэрэ Женя, суоттара ким төһөнү киллэрбитин? Дьэ, билин көрүөхпүт. Эйиэнэ, уонна эйиэнэ. Чоҕо Иккиэн иккиэн этэбистэн булун таҕыста. Эс. Каддылата. Иккиэн иккиэн этэбистэн көрүҥ. Лэмин будай баҕатлаабытын. Э, сен тур булун кылаабыкын малаабыт. Сен тууру кымалаабытын. Э, сен тууру хаябыт. Ада, ага, да, гена. Хаябыт. Эс, бен Өскөн. Юрий Николаевич, көрүн. Да. Ху. Юрий Николаевич. Эйин үбүн эрер быһылаах. Онно онно. Юрий Николаевич, касет. Мин мин үребиннен да. Ha, да барда иитте хылтаммытты да. Алло, а, Юрий Николаевич. А, истэбин. Алло, Гена, үтүө күн. Арба эн дуоһунаһын Уларыйбыта. Бэҕэһээ эн выходнойун буолан кэпсэппэккэ хаалбыппыт. Онон буллаҕына мантан диэри эн видеоконтеннары оҥороҕун, обзордары оҥороҕун. В общем, реклама өттүгэр үлэлиир специалист буолуохтааххын. Оннукка сөбүлэһэн А, а, конечно, сөбүлэһэммэ. Тимин хаамай олох сөбүлүүр тугун мечтайдыыр үлэм олох ити. Аа, олох бэм аналым диэххэ сөптө олох. Махтал, Юрий Николаевич. Махтал. Сөп чэгиэнэ понедельникка киирэ А, сылдьар өссө а, Владимир, ха. Я звезда, новая звезда. Хайху. Қана олты. Тоқтың. Я хотел бы Қадақың. А, повышение бар бүтүн, наоборот. Ну, жестко да. Нан уолтар ити. Клиеннерин табиат дальше кирде хаплай. Тамин баратайник обзор, контент ин оромба. А, да, ол она тут дете, учур буттун адра костюмиту ханна бурду. Оны бара баппаккен ол костюмҥэ. Эппемис эрээри. Эс. Эйтем астрони не мен. Сиддәдең.